Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Adorang sotapuka parminggota, tapa hohoma, martangiang na hohoma hita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji ma Tuhata, marede mahita sian buku ede nomor 10 sada, ayat sada dohot ayat 5. Ahama ede honoku. Mar hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Asi maroham diau ale Jahoba, ay targogot doau, maras dorohaku dohot dagiku. Alai yang goau, tuhodo au marhaporusan ale Jahoba, nikudo hodo de batak. Marguru tu tangamu do akka parsoryoki, sai palua ma au sia tangan ni akka musuku, doho sian akka na mangalotungi au. Ale Jahoba, sayunang paurak au, ay hodo na hujo, sai palua ma au, marhite-hite hati goranmu. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus, sasada hodo si pangolu padumuhon jolma dohot debata. Pupuji hami goarmi, jala hudok hami mauleate tuho, alani saluhut na binahenmi, patupahon hanguluan nami. Saidongani mahami marhite-hite asini roham, asa hupikiri hami totong natinaomu, dohot hamamatem. Asa warsako kami dosa nami,
jala asa tubuh di hami hapor seaon nasitong. Jala asa maroha haholongon hami, huhut madok mauliate tuho. Asa olo hami mangihutok ko, rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus, di homatama puji-pujian, di tonga-tonga ni saluhut huria. Naung tinobusmu, marhite-hite mudarmu nabadiai, olat nion, rodi saleleng-leleng na. Amen. Patik ni debata di minggu palmarum sadarion imasian patik palimahon rodi patik pasapuluhon. Patik palimahon ikon pasanga pemudo natorasmu asa martuaho jala leling mangolu di tano nani lehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hata nasotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham, dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manak kodana, manang diape ugasan ni dongammu. Ima sahatna. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata, ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naho bartu patimi. Amin. Dia si manusia
tatopoti dosata martangiang mahita. Ale debata nami namarisi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hamiro tujolom, kuhilala hami riko doa sini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen nahu paserep hami diri nami, sadario di jolom, jala hupar hatopot hami. Tung najut-jut do hami manipil sian akka dalan muna badia, songo biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sia jolom alani dosa nami i. Aidang di halomo roham hamatean niak kapar dosa. Alai hamubaon ni rohanado, lomo ni roham asamangolu. Sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalausion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asini roham di hami, marhite-hite panidangion, dohot hagogoon ni todi parbadia. Asa tarapul situtu rohanami majoho. Asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amin. Tabigi baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Mucat pe akka dolok, jala humuttal akka robean. Alai anggo parasini rohakku, nasotu pamucat sian ho. Jala padan ni hadameokku, nasotu pa humordit, nina Jahoba si asiho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hatani debata turpu epistel di Minggu Palmarum Sadarion, Imasian Matius 20 sada, ayat sada sahatu ayat sia, margati soring mahita majahasa. Dungi laho madapoton huta Jerusalem, sahat manasida tu sorsor Betpage, mardonokon dolok jetun. Sianima disuruh Yesus siseanna dua halak. Ninama, lauma hamu tu sosona di jolomuna, mamitor jupang hamu madisi, takbat halode sadarap dohot anakna, hari jala togu hamu main tuau. Jadi molotung adong nama dok hatana tuhamu, alusi hamu ma, narikot doi di Tuhani, dungi pitor loasan nama. Alai masa pes somoni, asa jupang mahina taoni panulirani.
Alaim masa pesisongoni asa jupang na hinatahon ni panurirangi. Pabuahamu matu borusion, idama na Roma Raja Mima nopotho na labok dorohana, halode dohudulanna dohot anak ni halode boban. Dungi lama akasiani patupahon na didokon Yesus itu nasida. Dibuan nasida ma halode dohot anakna, dia pehom ma ulos nasida tu gijangna, laos dipahudul ma Yesus tu atas nai. Debas yang natoropi pahembakton ulos nasida tu dalani. Na deba nari manaliki akarating ni hau jadi paserakon tu si. Alai sude natoropi akan adijolona nang namangihut siap pudipe mangolopolopon hosianna di anak Raja Daud. Pinasupasu mana romar hite-hite ni Tuhani hosianna ma digijang. Ima sahatna martua ma akan atumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Tidakon mahapor seautai, songon na hinatidakon nidongata sahapor seaon disadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, hido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di Parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua torudong ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lao hudul tu siamun ni debata Jahoba,
amanai pargogo naso hatu dosani, hisima ibana, pai mamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesaan di dosa, dohot dihatai nabadok, mulak mangolu sogo daging ni halak naong mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amen. Ting-ting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu tanggal 10 April 2022. Parmingguan di HKBP Rawamangun. Jadwal dohot hatontuan ni parmingguan di HKBP Rawamangun, Boima tajaha di Harotas Ting-ting di Hurianta. Mardomu ala nunga ditetapkan DKI Jakarta Gabe PPKM level 2 mulai bulan April 2022. Ruas
nanaeng marminggu di gereja nunga boi be tolu halak sabangku. Dot tetap menjaga protokol kesehatan. Sermon Paralado, Senin 11 April 2022 pukul 19 di Patupa do Sermon Paralado maringanan di gereja Pinanghido Sude Paralado asa mandohoti sermoni. Pasion dot ari hamamate Tuhan Yesus Kristus. Di Patupa hurianta do partangyangan malam pasion dohot parmingotan ari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus. Aka jadwal boima dibereng di harotas ting-ting dohot di web HKBP Romangun. Pasca subuh Minggu 17 April 2022 pukul 4 WIB di Patupa hurianta do ibadah pasca subuh manang buah-buah ijuk. Niuluon ni naposobulung dohot tema tak terpisahkan dari kasih Allah. Roma 8 ayat 38 sampai 39. Pinanghido sude ruas ni hurianta asa mandohoti partanyangani. Ari haheheon Tuhan Yesus Kristus. Jadwal paringotan ari haheheon ni Tuhan Yesus Kristus na parjolo dohot paduahon boy ma dijaha di harotas ting-ting manang di web HKBP Romangun. Pertemuan rutin seksi diakoni sosial. Pertemuan rutin seksi diakoni sosial HKBP Romangun mula hantama hari Rabu 13 April 2022 pukul 10 WIB maringanan di gereja Pinanghido Tusude anggota diakoni sosial asa mandohoti pertemuan ini. Jadwal periodisasi seksi-seksi. Sosialisasi tu periodisasi sudah seksi nunga di Patupa tanggal 17 Maret 2022 pukul 10 lalu WIB. Maringanan di gereja. Jadwal rapot pemiliton seksi boima dibereng di arotas ting-ting. Parheheon seksi perempuan huria atau SPH. Parheheon seksi perempuan huria HKBP Romangun Patupaon ma bulan April tahun 2022 on. Aka kegiatan na di Patupa boima di jaha di harotas ting-ting manang di web HKBP Romangun. Perayaan Paskah dan parheheon sekolah minggu. Sekolah minggu naing Patupahon perayaan Paskah dohot parheheon. Aka kegiatan na di Patupa boy ma di jaha di harotas ting-ting manang di web HKBP Romangun. Latihan song leader. Ganup hari Jumat pukul 10 sia web song leader tu HKB ibadah minggu Patupa latihan di gereja Pinanghido sude song leader naung dipilih asa ro mandohoti latihani jala tepat waktu. Ruas na tamba. Minggu sadarion tajalo do gabe ruas na tamba ima amanta Riki Patrian Manalu napo sebulung Rosian HKBP Resort Medan Helvetia. Alamat Jalan Pratekan nomor 53 RT 0603 Rawamangun Jakarta Timur. Wik Rawamangun Tegalan Jongjong Mahamu. Tuhat nama masu-masu asagabe ruas nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tu hata hundul mahamu. Tauduti ting-ting naing marbagas, ting-ting parjolo. Naing menjalo pasu-pasu perbagason ma Andreas Anwar Hanaihan Nainggolan ST-MSC, ruas ni AKBP Tangerang Kota. Anak ni amata Dr. Andus Batara Nainggolan, tubuh ni inanta
Erlina boru Tambunan. Dohot Orwana Cynthia Claudia boru Pasar Pardosi. SRs MA Ruas ni HKBP Rawamangun. Wik Rawamangun Opat. Boru Niamanta Karidun Pardosi Nainan. Tubuh ni inanta berliana boru Simajuntak. Pamasu-masuon hari Sabtu 30 April 2022 di Gereja HKBP Resort Tangerang Kota. Tuhata na mamasu-masu nasida gabe persaripion na denggan di tonga-tongata terlumobi di jolo ni tuhata. Namonding perjolo na di hari Minggu tanggal 3 April 2022 nunga jumolo monding sahala ama Ima Amanta Charles MD Sianipar umur 40 tahun. Hinabaluhon ni inanta Angeline Wimona Borusi Hombing. Alamat Jalan Vilasari Mas, Jalan Pulau Mas, Barat 5 C3, Wik Pulau Mas, Kampung Ambon. Tuudean na di hari Selasa tanggal 5 April 2022 di TPU Menteng Pulo Jakarta. Napa duahon na di hari Rabu tanggal 6 April 2022 nunga jumolo monding sahala ina ima inanta yeti kerika tauris meboru Sitanggang umur 61 tahun. Alamat di Jalan Langgar Raya nomor 7 Pondok Bambu, Jakarta Timur. Wik Duren Sawit. Tuudean na di hari Kamis tanggal 7 April 2022 di TPU Menteng Pulo Jakarta. Tuhata mana mangaleon gogo dohot pangapulion tu keluarga na marsitaononi. Pelian dohot akka udut ni buah-buah tajahamadi harotas tingting naung pinaradeni hurianta. Di pasu-pasu tuha debatama aka barita na masa dohot ulaon aka sipatu ponta bahan sangap di kuarna. Songonima titing di huriata minggu sedarion. Damini debatana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Damang dainang hahaanggi pinaribot, di Minggu Palmarum, manang mare-mare, hatani debata di hita, imana tersurat di Minggu di Pesalmen 110
ayat 10 sia tol hasma tu ayat 20 sia hujahama dihita. Ukap hamuma diau akabahal ni hati goran, asa hubongoti akai laho mamuji Jahoba. Odo bahal ni Jahoba, bongotan ni aka partigor doi sogot, madok mauliate maahu diho, ala naung dialusiho au jalama jadi hatuauku. Batu naung binolokon niaka pade bagas, ima jadi batu parsuhi. Sia Jahoba doi masa, halongangat doi anggo di matata. Aryodo najinadihon ni Jahoba, marolopolop jala marlas ni roha mahita disi. Ia le Jahoba, say manupa maho. Ia le Jahoba, say homa mabahen majadi. Pinasupasu manaro marhite-hite goar ni Jahoba. Hupasu-pasu hami mahamu. Akanasian bagas ni Jahoba. Jahoba do debata jala ibana madongani hita. Tabato kamuma aka pelean pestai. Sahat rodi aka taduk nilanggatan. Hodo debataku jadi hodo pujioku. Ale debataku say hodo patimbuloku. Madok mauliate mahamu di Jahoba. Ay pardenggan basa do ibana. Ay rodi saliling-liling na do asini rohana. Disido sahatna. Pinuji ma Tuhan. Markornakin inanomi. Jala yado huria na hubolisi hami. Ujudidok markornomi. Alai kebetulan dang nomi guarna inahanna. Markorma inahanna. Ala somar masker aka ruason dang masa pandemi dape. Ay songon nagudang jol manas senyum. Ay buasa senyum ruason molo markor jong-jong aka inahanna manang inanomion naroha. Sada lapatan, sada boy tudu-tudu praduga tak bersalah, boy do honon parpunguan ni aka inana mabalu rak marid de nasida mekel nasida. Sada sisi boy do honon songon las ni rohana sida mangida aka inanang mabalu boy jong-jong mamuji debata. Alai dia pei sasitong na manang molo sakap naroa pe tasakapi mamereng aka dongata inanomion alai sasitong na bahita pe ikom mabalu do ate. Hita pe ikom mabalu do hobar tu tikina nang ama nang ina ay jarang do memang tikina boy rap mate amatay dohot inatay molo adong pe piga-piga husus may kes de pabuahon ay hita pe ikosarupa do dohot akka inanomion manang dohot akka dongata ama nang jumolo mabalu na tinadikon ni akka keluarga. Amang inang nahuhaholongi di bagasa Jesus Kristus. Masay uli situtu de bata manopa hita jolma. Dilehod do gogo tu hita. Dilehod do parbinotoan. Jalamarhite gogo doho parbinotoan. Na pinasahat ni debata di hita. Gabeboy hita mangalusi akana masa di bagasan ngolutta. Sahat di bagasan partikianon manusia jolma say toktong do di dia manaing. Ahadape naditanoon nasoboi hualusi. Ahadape kejadian-kejadian akana masa di bagasa tanoon nasoboi ditanggung atau dipikirkan oleh manusia dalam kehidupannya. Dang binoto besongo dia peradaban perkembangan hamaloan niaka jolma di hasianganon. Sahat tutikion sailam tabbado akka hamajuan nama bahek kita pamuraho kita diaka siulah honotta. Amang inang nahuhaholongi tabereng ma teknologi baik ikut dari teknologi kesehatan
baik ikut teknologi daripada makanan, minuman, semuanya itu di bawah Tuhita, bahwa manusia itu diberikan Tuhan sebuah akal budi, sebuah pikiran yang sangat luar biasa. Nama bahen berubah, mengubah dunia ini dan mengubah dirinya sendiri. Alai sada sisi iko dohonon ni jolma do dang sude boy huatu si hami, dang sude boy hualusi hami, taringo namasa di bagasan ngolunami, ikon dohono nami do maradopo debata, ikon angka tanga dohami Tuhan di sebagian namasa di bagasan ngolunami. Tabereng mak, uju marsahit tita, lam secanggih-canggih ni teknologi pe, nang marsikola jolma alai adong do dokter madok nung ngabe ola nyodo takku boto be sa gogo ni jolma nalaho mangula akaulonna nalaho pature-turehon aka parngoluanna, berusaha semaksimal mungkin sebaik-baiknya dia memikirkan taringo tu aka pardalanan ningoluna keluargana alai tahidama. Saya dongdo na lipit, saya dongdo na lewat ubahen na dang sude si kop boy hu pikiri, dang saya sude si kop boy hu laon di bagasan ngolukon, di somahita laho mangido pangurupion di debata. Kita butuh pertolongan. Nata hari koto do debata di bagasan ngoluta ala taboto dang tuk holak kita. Kita tidak mampu. Naso margogo dohita holak kita nalaho mengadupi parnguluata. Jala oma amang inang songon pakatidakon ni parpesalmen di hati dakon ibana madok mauliate tu debata ala dialusi Jahoba ibana uju jauh-jauh ibana tu Jahoba. Madok mauliate tu Jahoba debata ala dipalua debata ibana sian akana mauli. Madok mauliate nasida tu Jahoba debata ala dipalua nasida sian bangso nabegu. Molo didok bangso nabegu totu unang jo Victor rohata begu itu adalah roh arwah atau jahat alai molo didok di bahasa Batak memang begu arti nalapatanna itu adalah roh manang begu manang hantu tadok alai molo didok na begu bangso nagogo na begu nagogo di palua debatana sida sian bangso na begu bangsa yang berkuasa ubahen naro nasida madok mauliate tu Jahoba gabe didok ma odo ari najinadihon ni Jahoba Tuhita marolopolop mahita. Inilah hari yang dijadikan Tuhan untuk kita. Mari kita bersuka cita. Sasitongna molo didok di bagasa turpukon tang marlapatakia benasida. Tudoson batu nang dibelokon akapade bagas naso adong belapatanna alai gabe dipake gabe batu parsuhi. Batu nang dibolokon akapade bagas gabe dipake batu parsuhi. Totu molo didok batu parsuhi omma batu nagabe mabahen togu sada bangunan nih. Batu yang menjadi membuat kokoh sebuah bangunan. Dan itu tergantung ahli bangunan di depan atau di belakang totu ibana ma manotuhoni alai tabereng ma keadaanon orang Israel yang mungkin dulu dibuang na somararga alai nuaing nungabe gabe sada namararga diadupan ni Jahoba debata ubaheni sai madok mauliate manasida tu debata marhite pesta. Mungkin pesta nadidok nadison pesta Paskah. Marroa maruasi, marroa masituan naropi
tu joro ni debata maka mulateho saluhut nai huhut pasahaton hamuliateon nang akapelean situtungon tu joro ni debata. Hurian itu hatta damang dainang nahu haholongi di bagasan Yesus Kristus. Dihita halak batak. Saya dong dope dihita na mga bati las ni rohatta nang pe sahatu nuaing dangadong be. Sada kekhususan keunikan ni halak batak, say toktong dape ibana manaon beban masa lalu, pangalaho nasa lalu, hasalaan nasa lalu, say toktong dape di boa-boan. Hape nungasay be. Saya dong dape boban-boban dihita na maboa kita sahatutik kinuaingon hurang las ni rohata manang dohono ma songon na didodoni dope hita sahatutik kinuaingon hape nunga sidung sasitong nai ujui alai saitong dope. Eta he amang ay bohama ay daku boto madok songo dia ay hatop do moding anakku na jolo dakdanak marumur 12 tahun do nasida moding alai sahat tunuaing taringot tu rasa kesakitan karena meninggal ala ni moding tilahau ni bana saitong dopei diboan sahatu tiki nuaingon lama disitaonon namasa di bagasa partikian nuaingon adong dope molo na joloi godang nuaing dope kita diperhadapkan dengan masalah-masalah yang datang kepada kita. Ay hola boy rohita suson tu joro ni debata sasitong na mauliate tu debata alai ise masyak kiton na soboy maluasian akka hamauloni molo didok di bagas satrupukon sasitong na akka jolma na manao sitaononi tu doson na di bagasan sebuah ruangan yang begitu panas tidak tahu meminta pertolongan kepada siapa. Jala ima tu doson ningoluta di bagasa tikyon nai korodo pe hamaolan hasusaan di bagasan ngoluta amang inang tujulan nyarion pakirimon ni akana porsea molo masa pe aka hamaola di bagasan ngoluta ekotoktong mahita majauhon debata boido holan obuta rap birong boido rap hudul hita di son aka inanomi boido hita raphudul aka amang inang alai say adong dape nabuni nama dodoni hita diaka namasa di bagasan ngoluta dok matu debata jauhom ma debata palua maau debata lepaskan aku dari beban ini Tuhan ainung ngasohuboto be mangaka si majujuku doho mangalakaho si majujaku ai boratia do huhilala Tuhan. Amanami inanami na huaholongi di bagasan Yesus Kristus. Hita pe boido manau boban nalaso boido hita manau boban nasomasa dape tuakati kinaro omaheba na menanggung beban yang belum terjadi pada saat ini. So adong dape bebani alai nunga dipikiri. Eta he ayang goau sikola dape anak koku anggo edaan ay nung nga marhasohotan ay nung nga muli ay nung nga marianakon ubahen nasay halakan namasa di halakan gabi songos sadabuban alani marsikola dihita eta he dumengganak kalakan daripada au hape dang adong namasay di bagasan ngoluna, alay say di paboa-boa ni di bagasan ngoluna. Memandang beban itu di depan, padahal beban itu belum terjadi, belum ada dalam kehidupan kita. Jala ini adalah realistis amang inang, nak kita jolma pe, dia kaulau tadi katori. Olor si pata manosak sia toru, manosak sia gijang, manosak sia saping akadong atai, alay,
somasa dapai alai nunga biahato kita di bagasan parngulota gabe mabahe kita sotaboto mangulahon akaulota. Totu gobaran ni akan biar stres madohonon nga pasti. Orang yang tertekan. Ala hau belga di sidamanik. Ala belga di sidamanik doa amanginang. Di sidamaniki perkebunan teh. Jala kebetulan hau ladang nami. Jonok dohot teh kebun teh. Jadi somal do molo mamurun manang mau membuka lahan baru. Dung dibabat manang logo nyari. Say manutung puruna doiba manang manutung akka naung nirabas manang disemproti. Jadi disadatiki ututung ma porlak namion ladang namion dukututung ladang namion ala logo nyari jinggar masude garak masude apion hona tu pokok teh ni perkebunan PTPN 4 na bersampingan dohot ladang namion. Ala takasta boto song dana kiba molo matutung teson say mabiar do odyan di pamaretta doon molo di hahuahamu bagian di pamareton anggoho masuk penjara maho. Ala ni biar ni roha. Ala mabiar riba dangadong naboy mangurupi iba ala sahalat niba do diladangi na laho mamuruni akaladangon. Satabi amang inang, naso panagaman, naso boy nirajuman, satabi keluar ma, secara tidak sadar kami, maaf yang sehat-sehat itu bisa menjadi sakit perut, keluar secara otomatis. Allah memang biar hian. Allah memang perasaan pada waktu itu adalah rasa memang tidak ada lagi yang bisa menolong. Hola nama dokon angguau di kantor polisi, angguau mate nama ala nunga matutung. Tesnya ka kobunonni. Boy masa do tuhita iya manginang. Itu semua bisa terjadi ke dalam kehidupan kita. Molo memang nunga borat di dodoni hita. Totu kalima pamatangta. Jala memang ido amanginang godang siak kita jolma na marsahit molo marsahit pamatangna doho doto dina marsahit. Ketika tubuhnya ini sakit, banyak diantara kita imannya menjadi lemah kepada Tuhan. Gabe mago haporsionna. Jala tahadidak kodo diakana pungudison. Nunga godang jolma nama lua sian hagogotan. Nunga malua jolma sian akaparsahiton. Nunga godang jolma nama lua sian akanamaol di bagasan nguluna. Jala ido hita ditikion tapuji tuhata. Tentu molo di balua debata hita. Jika Tuhan memberikan kepada kita kebebasan. Jika Tuhan mendengarkan seruan doa kita. Kita diberi keturunan, dileok kita marhela marpulum rumain, sahatu tiki nuengon, totudo honot tado mauliate. Itu sudah pasti. Alai si pata amanginang, boydo hita jolma, ahado si hamlete honokku Tuhan. Apa sih yang harus kusyukuri Tuhan di dalam hidupku? Ahado si hamlete honot tatu debata. Ay molo halaka boy martangiang madok mauliat itu debata ala uju dipangido uju targogot ibana maradot po debata say toktong ditangiho debata gabe ubay boy dong aku madok mauliate alay bereng madirik ni Tuhan sahat tutik kinuengon martangiang do peau sona marna malum sahitu sahat tutik kinuengot Tuhan martangiang doau asa burju ayana kokku. Ay molo halakan martangiang pitor burju ya nakonna tau ibana madok mauliate. Alay molo au Tuhan. Sahat tutikin wengon martangiang au Tuhan. Pogos do peau anggo halakam martangiang mamora ibana. Amang inang nahuhaholongi. Dia dosi hamule hotonot tatu debata di bagasa tikion. Totu iko jupang do dihita.
Ikot tahapor siai do napa jupang do hita rap doho debata nama dongani de hita di bagasan pardalanata ubahen na rope hita di bagas joroon sada dalan madok mauliate do itu debata. Totudang sarupa suhat-suhat na pinasahan ni debata tu hita. Alai iko porsea do hita di bagasan haporsiaw na politu debata napa jupang do debata di bagasan ngoluku. Mangalehon pasu-pasu di pardagingon nang partodian molo dang ia manginang dang tau hita madok mauliate. Jadi molo hamina jolo molo di huta amanginang tentu kudang dope di hita ison na berlatar belakang di huta tinggal molo panen maujui ruas panen ruas ala mangula haumado eme. Jadi molo panen na sida ay borasodo dungi giling omma dibawa tu jabuni paddita. Jala omma songon roha mauliatena tu huria nang tu paddita. Omma da amang songon roha mauliate gabe nan yula di bagasa sataunon. Jala tanya kok kamu akka hami poparamna asa sehat-sehat inna. Jala saya dong doi amanginang. Saya dong doi amanginang maranak pinahanna. Marana pinahanna moladongan non ommada tapake tuhuriaon nalaho song roha mauliate tu adupan di debata totu diakan akaporsiai debata taringo tu hamaliateon tarunga tu mamuji debata dakyai mamilangi balga manang geleng alai mamilangi nang pinasaha ni debata di bagasan ngoluna sasitongna ido nagboi gabe hamuliate honota tu ibana di bagasan parngoluata amang inang. Holan marbunga bungata. Boido rohata madok mauliate. Ay palagi kay naon holat tabu tumbuh satu anggreknya berbunga satu mekar satu tordipoto doi torlas rohana patiohon rohana maranaki pinahanna tongdo sadalas ni rohai amang inang dang songon ikon tangiang manang natabereng halakan ikon nabalga asadohonotta mauliate tu debata alai nangpe i amang inang dao sia ni amang inang argahia dosa sitongna iko madok mauliate hita tu adupan hi debata dang hola taringot tu pasu-pasu na ditanoon dang taringot tu pasu-pasu pardagingon ala taboto do sahat tu nuengon ni molo tabereng do tu humalia kita godang do nasoboi mekkel godang do nasoboi senyum tidak bisa dia merasakan sukacita ala niaha beban hidupnya masih terbelenggu sampai sekarang tidak pernah dia merasakan sesuatu yang baik dalam kehidupan di dunia ini. Saya jupang doi. Jala di program ni ina huria nungabor hatami madongani aka ina nalaho mardiakoni. Jala di program ni huria tapi saya adong do ulaon manopot aka ruas ni huria. Baama si pangasahonon satabi. Inatai mabalu adong anak-anak sirang dung sirang anak no adong anak-anak manguli anak non tu silom dung silom muse sirang dung sirang rotu mana sudia kaya anak non batahe naroha di dia do las ni rohani si songoni bagaimana orang dikatakan seperti itu bisa saja madok mauliate bersyukur kepada Tuhan padahal dia masih tetap posisi seperti itu. Dia do mauliatena tu debata. Omma di patuduhot tu hita di bagasan minggu palmarum. Minggu mare-mare. Naujurotiki Jesus tu huluat Jerusalem. Naik halode ibana. Ditiki naik halode ibana songot paboan. Ibana ma Raja Hadameoni. Dialah Raja pembawa damai. Dan semua orang mengatakan Hosianna anak Daud. Tuhan kasihanilah, Tuhan selamatkanlah kami. Hosianna anak Daud, Tuhan kasihani, Tuhan selamatkanlah kami. Roma akasituan natoropi, managili akarating, mabuka aka ulos doho sape-sapena di dalani.
mabahen dalan di Jesusi songon pabuahon bongot ma Jesus tu huta Jerusalem songo Jesus si palua si panguluhami hape sasitongna dang songon na pinikiran ni rohani si Tuhan na toropi ay dipikirin na sida do ujudung bola Israel ginomgoman ni Raja Salomo diujui krisis kepemimpinan terjadi di bangsa Israel. Dang adong benaboy raja panggomgomi. Dang adong benaboy na mangodihok kami. Jadi ujubongo Jesus tu Jerusalem. Pikiran nasida, tangiang nasida, baga-baga nasida tu Jesus sasitong na. Asa adong do raja na manggomgomi hami di hasianganon. Ay nung natakas di ida nasida, akka pabahenan ni debata. Marhite Jesus Kristus saliling pangulon na. Hape dao adul siap pikiran nasidai. Haluaon na pinatupan di debatatu nasida sasitong na. Haluaon yang universal. Haluaon na sosian tanoon alay haluaon siad dosa. Jala di baga sesongonodo amang inang. Kelepasan daripada dosalah hal yang terbaik yang kita ucapkan kepada Tuhan di dalam kehidupan kita. Tidak ada rasa syukur, tidak ada rasa hormat kepada Tuhan yang melebihi rasa syukur. Aku telah ditebus oleh Tuhan melalui kematiannya di kayu salib. Masuk mahita di tonga-tonga ni huriata, minggu-minggu pasyon, di minggu na manginang, robe mahita mangauhon pambahenan ni debata, di bagasan nguluk kunang di bagasan mengulung songon pabawahon si taonon ni Jesus humokop hita. Amin. Maratang yang mahita. Pinuji pinasangap maho alay Jehovah debata na mga lehot tuhami hatam. Tuhan ido tutu ikon makatidako kami didenggan basa di pangurupion nang pinasahatmu tuhami. Ngagodang ditangihoko tangyang nami. Nungagodang ditangihoko akka alu-alu angguk-angguk nami uju hami majuhon tuho. Jala nunga di paluaho hami. Tujulo no Tuhan. Say toktong mahami mga luwalo mangido tuho di bagasat tangiang nang di bagasan ngolu si ganupari. Alahuboto hami do Tuhan. Sude na masahi dang boy hualusi, dang boy hupikiri hami, dang boy hudalani hami molosohodo margogoy hok kami. Allah ni Tuhan, tuhoma hupasahat nami akka namasa di ngolu nami. Allah ni Tuhan paingot kami, molo nang dipaluaho hami, molo nang dipasu-pasuho hami, asa madok mauliate hami, songon panidangion, songo sada kesaksian, naikon pasahaton nami di joromon, marhite akka pelean, tangiang nang akka pambahenan. Tuhan, pargogoy ma akadongan nami nasoboy roha ng pikiran na hurang madok maulihate ala si taonon ala ni boban na say toktong ro di bagasan parnguluan na. Tuhan asima roham dinasida dulo manasida diakka namasa di bagasan nguluna. Say unang paloas jolo nasida madele, jala unang paloas nasida manibil, ala niya kabubani, alay marhite todim, sahat ma tunasida hagogoon apulapul nasiat debata. Tuhan Jehovah debata pasu-pasu akapakobasyon di tonga-tonga ni huriam di nasaminggon, terlimobi diaka minggu-minggu, Prapaskah Jumat Agung, Tuhan asiroham, tuhi rohani rosni huriam,
mangauho pambahenon di debata di bagasan ngoluna, marhite na rohami tujoromon. Pasu-pasu ruasmu na mangula, tiaka silonan nasida. Dalam mumai mamasu-masu nasida. Lehon sirokap nito di tuaka na mangalului hobartu haporsion nami. Pamalum akka na marsahit ima gres tabunan, nyonya si torus boru sinabela, litong si torus, Naomi boru tobing, Hiskia marbun, nyonya sinaga boru sinabela, Batara siaturi, nyonya lubat tobing boru hutapea, hotlan hutahayan, nyonya sinambela boru nababan, nyonya simanjuntak boru si hombing, Klausen Sindahurata, Desmond Sianipar, Elpin Manik, Nurmani boru si hombing, Tupal Nenggolan, Benny Daniel Marpaung, nyonya si Marmata boru si Mangusong, nyonya si Manjuntak boru Pajahitan, nyonya si Tua Marbun boru Nenggolan, Sistua SP Hutasoit, Loise si Regar, Edison Hutapea, nyonya si Ahan boru si Tanggang, Las Maria boru Panjaitan, Romi Hutagaul, Catherine Napitupulu, Andar Sidabalok, KM si Hombing, Hotma Tambunan, Paimin si Torus, nyonya si Manjuntak boru Napitupulu, si Tua Tarsi Torus, Raden Manurung, si Tua Tiorlina Sianipar, TP si Manjuntak, si Timawar boru Silalahi, nyonya Baster Manurung boru Aruan, Maruhum Tapunan, si Tua Daulat, Janes si Topul, Tiar si Tumorang, nyonya si Torus boru Nenggolan, Daniel Erik Siahaan, Nomi Tobing, Dohot Hami Napungudison, nasipata manabunihon akka sahit nami. Tuhan, pargugoy hami, pargugoy akan nahugari hami i, jama manasida diaka hagalionna, asa dihilala nasida, nadidongani dibatado nasida, nangpe di bagasan parsahiton. Mauliate madiho, di bagasa Yesus Kristus martangnya kami tuadopamu. Amin. Maredehita tapasahat piliata. Biar
koma peliata tu debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, odo hararoani saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na sauli na mauli utus. Upasahat tami ma siyan na nilehomi tu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajommu, itonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Kuhay marohanami marhite-hite to dim, asalam hutadda hami, godang ni selehol-lehom mitu hami, asalam girgir hay madok mauliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajonmu, say saut malomani roham di banua tongos songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hangoluan siapari, sesa madosanami songo panesanami, idosa nidongan namardosa tuhami, unang hami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, di sondakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho, los di pasor homma, damena tu tondim. Damang dainang hahaanggi na pinaribot, ami na marhobas di Minggu pukul 10. Paragedda, tikting, song leader, pemusik, multimedia, papungupelean, pasahaton, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Oras madihita. Bye.
Bu.